Bayangkan ini, di akhir abad ke-19, Kediri, sebuah kota di Jawa Timur, Indonesia, di bawah kekuasaan Hindia Belanda, udaranya kental dengan aroma rempah-rempah, dan pemandangannya dipenuhi perkebunan tembakau dan gula, merupakan ciri khas Hindia Belanda, sebuah kekuatan kolonial yang meninggalkan jejak yang tak terhapuskan di wilayah tersebut. Era Belanda di Kediri merupakan masa perubahan sosial politik yang signifikan. Pemerintah kolonial Belanda memperkenalkan sistem administrasi, transportasi, dan komunikasi baru yang secara efektif mengubah Kediri menjadi pusat aktivitas kolonial. Kota ini merupakan mikrokosmos dari wilayah Hindia Belanda yang lebih luas, mencerminkan pengaruh kekuasaan kolonial terhadap budaya, ekonomi, dan masyarakat Indonesia. Pengaruh Belanda tidak hanya terbatas pada aspek nyata kehidupan di Kediri. Hal ini juga meresap ke dalam struktur budaya kota. Belanda memperkenalkan pendidikan, agama dan seni barat kepada penduduk asli, menciptakan perpaduan unik antara pengaruh timur dan barat yang masih dapat dilihat di Kediri hingga saat ini. Namun, asimilasi budaya ini tidak selalu berlangsung secara damai dan sukarela. Terdapat perlawanan, baik pasif maupun aktif, dari penduduk setempat. Perlawanan ini berakar pada keinginan untuk melestarikan warisan budaya mereka dan melawan erosi tradisi dan kepercayaan mereka. Belanda juga membawa perekonomian kapitalis, yang sekarang mendasar mengubah lanskap perekonomian Kediri. Kota ini menjadi pusat produksi tanaman komersial seperti tembakau dan gula, yang diekspor kembali ke Belanda. Namun transformasi ekonomi ini harus dibayar mahal. Penduduk asli seringkali dieksploitasi, dipaksa bekerja di perkebunan ini dalam kondisi yang sulit dan dengan upah yang kecil. Di era pemerintahan kolonial dan asimilasi budaya ini mengulas sosok perlawanan dan mistisisme. Boncolono, sosok misterius ini memainkan peran penting dalam sejarah Kediri, menentang kekuasaan Belanda dan menjadi simbol ketahanan dan semangat Indonesia. Tapi itu cerita untuk adegan lain. Muncul dari bayang-bayang sejarah, kita menemukan Boncolono, seorang pria yang terbungkus dalam teka-teki dan kekuasaan. Jika Anda menelusuri halaman-halaman sejarah Indonesia, Anda akan menemukan sosok Boncolono yang menarik. Seorang pria yang kehidupannya sama menawannya dengan zaman yang ia jalani. Lahir di jantung kota Kediri, awal kehidupan Boncolono tenggelam dalam kekayaan budaya dan tradisi tanah airnya. Sebagai seorang anak muda, ia sangat terpesona dengan seni bela diri mistis yang dikenal sebagai Ajian Rawa Rontek, sebuah hasrat yang kemudian menentukan hidupnya. Seni bela diri ini, yang dibalut dengan cerita rakyat, konon memberikan para praktisinya kekuatan tak terkalahkan dan manusia super. Suatu sifat yang kemudian menjadi sinonim dengan Boncolono sendiri. Sering bertambahnya usia, kehidupan Boncolono berubah secara dramatis. Era Belanda di Kediri merupakan masa yang penuh gejolak, masa yang ditandai dengan kekuasaan dan perlawanan asing. Di tengah kekacauan ini, Boncolono menjadi terkenal, bukan hanya sebagai tokoh pembangkang, tapi juga sebagai mercusuar harapan bagi rakyatnya. Penguasaannya atas Ajian Rawa Rontek menambah aura tak terkalahkan di sekelilingnya sehingga menjadikannya lawan yang tangguh melawan penguasa Belanda. Pengaruhnya pada era ini tidak dapat disangkal. Boncolono menjadi simbol ketangguhan, bukti semangat pantang menyerah masyarakat Indonesia. Namanya dibisikkan dengan nada pelan, menimbulkan kekaguman dan rasa hormat di antara rekan-rekannya dan ketakutan di antara musuh-musuhnya. Namun, bukan hanya kehebatan bela dirinya yang membuatnya menjadi sosok yang dihormati. Boncolono juga dikenal karena kebijaksanaan dan kecerdasan strategisnya, sifat-sifat yang berperan penting dalam perlawanannya terhadap kekuasaan Belanda. Kata-katanya berbobot, tindakannya terlebih lagi. Dia adalah seorang pria yang berjalan di garis tipis antara legenda dan kenyataan. Seorang pria yang hidupnya sama misteriusnya dengan seni bela diri yang dia latih. Tetapi yang membuat Boncolono begitu berpengaruh bukan hanya perlawanannya terhadap kekuasaan Belanda, tapi penguasaannya terhadap Ajian Rawa Rontek. Kehidupannya yang berbalut mistik dan diwarnai perlawanan terus memikat hati kita, menjadikan Boncolono sebagai sosok yang bergema sepanjang sejarah-sejarah Indonesia. Ajian Rawa Rontek, nama yang bergema dengan misteri dan kekuatan. Ini bukan sekadar ungkapan, melainkan perwujudan seni bela diri kuno yang menggakar kuat dalam budaya Indonesia. Berasal dari negeri mistis Pulau Jawa, Ajian Rawa Rontek telah dirajut benangnya menjadi kain sosial budaya bangsa. Lantas, apa sebenarnya Ajian Rawa Rontek itu? Ini adalah seni bela diri yang menggabungkan kekuatan fisik dengan kekuatan spiritual.
Lebih dari sekedar bentuk pembelaan diri, ini adalah cara hidup, sebuah filosofi yang berdiri di atas pilar disiplin, rasa hormat dan harmoni. Konon, seorang praktisi Ajian Rawa Rontek mampu mengalahkan musuhnya tidak hanya melalui kekuatan fisik, namun melalui kekuatan jiwa yang dimilikinya. Asal-muasal Ajian Rawa Rontek diselimuti misteri, hilang di telan kabut waktu. Beberapa legenda menelusurinya kembali ke kerajaan Majapahit, salah satu kerajaan besar terakhir di wilayah tersebut yang terkenal dengan kekuatan militer dan kebijaksanaan spiritualnya. Yang lain percaya bahwa hal itu muncul dari masyarakat umum, suatu bentuk perlawanan terhadap penindas. Terlepas dari asal-usulnya, nama yang paling identik dengan Ajian Rawa Rontek adalah Boncolono, seorang tokoh zaman Belanda di Kediri. Boncolono bukan sekadar jagoan, melainkan legenda pencak silat tersebut. Keahliannya tak tertandingi, semangatnya tak terpatahkan. Penguasaan Ajian Rawa Rontek yang dilakukannya bukan semata-mata untuk kepentingan pribadi, melainkan untuk sebesar-besarnya kesejahteraan rakyatnya. Boncolono menggunakan ilmu dan kepiawaiannya untuk melawan Belanda, memperjuangkan kemerdekaan tanah dan rakyatnya. Semangatnya yang dipadukan dengan penguasaan Ajian Rawa Rontek menjadikannya lawan yang tangguh, mercusuar harapan di masa kelam. Kisah Boncolono dan Ajian Rawa Rontek menjadi bukti ketangguhan dan keberanian bangsa Indonesia. Ini adalah simbol perjuangan mereka, perlawanan mereka, dan harapan abadi mereka akan kebebasan dan keadilan. Dengan kesaktian Ajian Rawa Rontek, Boncolono menjadi simbol perlawanan dan harapan. Kehidupan Boncolono adalah mercusuar di masa-masa kelam zaman Belanda. Tapi bagaimana dengan warisannya? Saat kita mendalami kisah Boncolono lebih dalam, kita tidak bisa mengabaikan dampak besar yang ditinggalkannya. Saat ini, warisannya bergema dengan kekuatan dan semangat yang sama seperti pada masanya. Boncolono dikenang sebagai sosok yang bijaksana dan kuat, simbol perlawanan dan perwujudan kebanggaan budaya Indonesia. Ajaran dan filosofinya, khususnya seputar Ajian Rawa Rontek, terus mempengaruhi banyak orang, bahkan hingga saat ini. Kesaktian Ajian Rawa Rontek yang melambangkan keperkasaan dan tak terkalahkan merupakan bukti kegigihan Boncolono. Warisannya juga sangat terkait dengan tatanan budaya Indonesia. Pengaruh Boncolono melampaui ranah cerita rakyat dan mitologi, hingga meresap ke dalam kehidupan sehari-hari masyarakat Indonesia. Ajarannya tentang ketahanan, keberanian, dan kekuatan keyakinan tercermin dalam kekayaan budaya negara ini. Kisahnya merupakan pengingat yang mengharukan akan perjuangan kemerdekaan Indonesia, dan warisannya menjadi mercusuar harapan dan ketahanan. Kisah Boncolono dan Ajian Rawa Ronteknya bukan sekedar kisah masa lalu, namun sebuah warisan hidup yang terus menginspirasi. Ini adalah warisan yang telah membentuk lanskap budaya, sosial, dan spiritual Indonesia. Semangat Boncolono tidak hanya hidup di halaman buku sejarah, tapi juga di hati dan pikiran masyarakat Indonesia. Ajaran Boncolono terus bergema di kalangan generasi muda, menginspirasi mereka untuk menjunjung tinggi warisan budaya dan berdiri teguh dalam menghadapi kesulitan. Pelajaran tentang ketangguhan dan keberanian yang diwujudkan Boncolono masih relevan saat ini maupun semasa hidupnya. Pengaruh Boncolono tidak terbatas pada catatan sejarah atau ranah cerita rakyat. Ini adalah warisan yang hidup dan bernafas yang terus memberikan dampak pada tatanan budaya dan spiritual Indonesia. Warisannya tetap hidup, tidak hanya di hati dan pikiran masyarakat, tetapi juga dalam bentuk fisik makamnya. Di kota Kediri berdiri sebuah monumen yang menjadi bukti kehidupan dan peninggalan Boncolono. Monumen ini tidak lain adalah makam Boncolono, sebuah tempat yang menyimpan makna sejarah dan budaya yang sangat besar. Terletak di jantung kota Kediri, makam ini lebih dari sekedar tempat peristirahatan. Terakhir ini adalah simbol sejarah, mercusuar budaya, dan tempat penghormatan. Ini adalah bukti sosok pria yang meninggalkan jejak tak terhapuskan dalam sejarah Indonesia pada zaman Belanda. Makam Boncolono merupakan tempat yang kaya akan tradisi dan mistik. Ini adalah struktur yang sederhana namun mendalam. Seperti halnya pria yang dihormatinya, ia berdiri sebagai penjaga yang diam, menjaga warisan seorang pria yang memegang kekuatan Ajian Rawa Rontek. Kekuatan mistis yang masih dibicarakan dengan penuh hormat dan kekaguman. Tempat ini tidak hanya dikunjungi oleh penduduk setempat tetapi juga oleh orang-orang dari berbagai penjuru. Para pengunjung datang karena berbagai alasan. Ada yang datang untuk memberikan penghormatan kepada Boncolono, ada yang datang untuk belajar tentang kekayaan sejarah yang dimiliki tempat ini. Ada pula yang datang untuk mencari inspirasi dari seorang pria yang menentang rezim yang menindas dengan keberanian dan tekad.
Makam Boncolono bukan sekadar monumen melainkan bukti hidup ketangguhan jiwa manusia. Hal ini berfungsi sebagai pengingat akan kekuatan yang dapat dimiliki seseorang ketika mereka didorong oleh suatu tujuan, keberanian yang dapat mereka kumpulkan ketika mereka percaya pada apa yang mereka perjuangkan, dan warisan yang dapat mereka tinggalkan ketika mereka menjalani kehidupan yang memiliki tujuan. Makam ini merangkum esensi kehidupan Boncolono, perjuangannya, kemenangannya, warisannya. Ia berdiri sebagai simbol sejarah, mercusuar budaya, dan tempat penghormatan, sebuah bukti seorang lelaki yang meninggalkan jejak yang tak terhapuskan dalam sejarah Indonesia pada zaman Belanda. Sejak berada di Kediri pada masa Belanda hingga makamnya sekarang, kisah Boncolono merupakan kisah perlawanan, kekuasaan, dan warisan yang menawan.